Helo, yn enw fi 'di Llunos a heddiw byddai'n dysgu chi sut i greu cyfrif Wicipedia. Yn gyntaf, ydych chi angen mynd i wefan Wicipedia. So be fyddwch chi yn gweld gyntaf ydy yr tudalen flaen, a mae rhaid chi wneud siŵr na yr Wicipedia Cymraeg ydy os ydych chi isio Wicipedia Cymraeg yn amlwg. Ydych chi'n creu enw defnyddiwr. Dwi wedi dewis defnyddiwr 13 jyst i gadw pethau'n syml. A wedyn, ydych chi'n dewis cyfringair o'ch dewis chi. Ac wrth iddo chi ddewis enw defnyddiwr, mae rhaid chi ddewis enw sydd ddim yn rhoi dim un o'ch manylion personol chi. So fatha eich enw ac eich ail enw chi, jyst i gadw pethau yn anonymous. A wedyn ydych chi yn rhoi eich cyfeiriad e-bost. A mi fydd 'na link wedyn yn cael ei yrru iddo chi ar ôl iddo chi teipio'r captcha i fewn. Ac ar ôl iddo fi greu yr defnyddiwr yma, dwi wedi cael yn logio fewn i Wicipedia, ac os fyswn i eisiau all-gyfnodi, swn i'n dewis y botwm all-gyfnodi yn y cornel yn fama. A wedyn, yr unig beth swn i'n gorfod wneud wedyn ydy clicio mewn gofnodi, a mae gynna i account Wicipedia fy hun. Diolch yn fawr.